Hello, na dam dam zing ui nam? Kei zong Pathian lungsiat in ka dam zing in. Tuni kha hi KBC number 12 haw Gambih Conference program a dingin ka kiguang kit ta in, date 9 a kipat date 13 kikah hi hung hi ding ahi in. Ka kiguatna haw, ka chiana haw, vlog ka bawl thei kham kham ka hin bawl ding ahi e. Ka video a bul a kipat a chaichan ana ve diu in ka hin tiam in ahi. Tua kan kikup kit ding ahi ta. Songkhol haw sisi ka heng chai ta'n. Kiguang chai ta'n. Damna hiselna tawh umpi inlang, a program te haw nuam tak mai, lawting tak mai a kimat zaw theina ding nang panpi dingin le na panpina ka hung dot kit ahi. Lalpa, in lamte haw dam tak mai hung kile kit a, keimau a nu a pa, a u a naute haw tawh Lalpa kimutua kit thei dingin nangma'n ei umpi chiat dingin le ka hung don ahi. Chi khu gari zong hung lhung ta'n. Chi khu ka chiana diu gari hi, sun in hung thah diu ahi a. A ning tawh kei ni ka hi hon a. Ka von ta masa val na chen den gut ham ei ti ken. Gual hang ka mu leh ka chen den pei pei ti. Hin Chakpikarong ka lhung uvin, a ning request na dungzui in, chau ka neh ding dan uh hi a. Boss nu thu thu ahi, ka hung um ding ran uh hi ta. Chau na neh a ri ham? Ka neh a ri hi. Chi hi chau, kei tawh a ning tawh nanau hun chau ka neh u chi hi. Momo u sun in a neh ding ahi. Chah kâp chu damsel in ka hawm thei tau e. Manchahna ding mun chu ka lhung tau. Chi lang a haw khu, mi lhunna di, mi gina di dan ahi a. Chi khu canteen zong um in. Chi reception. Um e. Salam, salam. Salam. Chi lai ka um sung ai ka nui nui zing di dan ahi. Hung na ne, hung na ne. Ka pawt ro va ta ring e. Ka ti la bia se chu kia. Ai ki zang te ri ri chu hoi lang. Ai ki zang te ri ri chu hoi lang. Ni na ko phat le. Hung ta ro, hung ta ri na ti le. Hung ta ri na ti le min het lo cha. Hung ta ro na ti. Sin mo chu ke na ti. Zing le nin barung a chi dia ti in. Ai vang a, a sei dan chu vadung a tin, vadung hi di lo zep ahi a chi lang a ding ai. Varung. Chi lang a koima chan vadung a ti lo, varung a ti hi. Zing le varung a ka chi ri ui ta. Ahe. Kei ni hi pastor quarter a ka lhun hon ding ahi in. Chi hi pastor quarter ahi a. Friends, a 17 vei channa hung khawm mipi haw zosia ka zana salam ka hin bawl e. Thanop um in mipi haw thanuam tak a kaikhawm a, na hung suk kei zia uvin, na haw zosia jal in Pathian ka thangvah in, a gam leh a chawnphatna hawl masa uvin, hitichun thil zosia piak belap a na um diu ahi, ti la Pathian lopina dingin sâng e. Tuni hi first day zingkal hi in, tu'hin khatvei kikhopna, kaikhawm khatveina pung 6:30 a kipan chu ka chai uvin, tua hi bu ne dingin ka chia suk uvin. Chi hi khoppi a hung haw gehna lhunna ahi in, keini artist te ni hi pastor quarter in nuam tak in ei lhunsak uvin, chi ka hawl uh ahi a. Chi gari a hi bu ka neh diu hi zong leh, kikhopna hi zong leh, i hung pui, i hung thah le le ziu ahi a. Tua hi chilai a hi bu ka neh diu ahi a. Hung haw, conference program a hung haw. Nice to meet. Lhunna haw ahi. Oh, choir haw na. Oh, sorry. Chi choir te haw umna hi in. Choir haw hi lamkai haw'n a dawt zep uh hinte, a nuam mawng mawng e maw. Room hi. A kisim loi. A kisim loi, phone ve loi, sam het loi, a imu loi. Bu ka ne chai pan. Nuam e na, na haw room chu. Chilang hi Golhang haw room ahi e. Choir haw, Gambih choir haw, Golhang haw room ahi e chilang. Chi hi Gambih choir haw umna hi in. Hitia hi thing haw a hi bu a kihun dan uh ahi, ama haw in a chuam a, a tum be a. Chi hi Aigezang haw umna hi e, ama haw puan bu, ama haw puan bu hi ga veu te, ipi um a. Aigezang mipi haw. Artist, artist nu. Kan het ngei dam chi zia kineisa ta ka hung lut zing Aigezang haw chu. Aigezang a hi program a ka na chi kha zia hi kei hi. Ka kineisa ma ma in a, Aigezang mipi haw hi chi zia. Chu ba, kei zong ka hi ti kigel ta hil aw. Ka hung de chu, ka hung de chu nu. Chi khu a zo a ka sei ma bang a, ama ama khu in bu haw zong a kihun uh hi in, chi hi Aigezang haw bu hawnna hi e. Chi a puan bu uh. Tu chun a sung lang chu visit ka ga bawl ta in, tua hi a ban a hi i ga ve kit diu ahi a. Chi hi sarang, sarang ka sei chu dihna chu na le. Chi sarang haw mipite haw puan bu ahi e. Aw, chi hi ama haw bu hunna hi kit. Aw. Ka lim uve, Tuino Houbung mite'n. Aw, ama haw hin banner zong hoi ta ana kita uvin na, a fel he zing uve. Tuinote khat, ama haw puan bu ahi a chi lai hi. Aw, kipak um e nu. Ka hung maw va va he aw. Chi chu Tuinote puan bu ahi ta in, chi hi ama haw bu hunna. Chi la huzun bu haw a um in. Puan bu hoi tak tak kisa zong a um uvin. Ama kham kham chi a, a kibawl uh hi in, koima chan committee haw ahilo le, koima chan a buaipi lo hita hi ama haw hin. A bawl kham kham va a kibawl zing uh hi in. A fel thei leh zing uve mipi haw. A tam val in ka visit zo ta puai. Chi cheng chun ahi sa u tin. Conference a hung haw, a khua khua a, ama haw'n bu haw, ge bu haw a kisa uvin chu chu ka visit thei kham kham ka ga visit in. Ni hung sat tawh ka lel tai. Thum le li haw chu ka ga kâpdok in, a dang chu tamtak kâpdok lo um nalai in. Tu chung a Gambih 12te in conference a mannau a hi, KBC number 12 sung a hi houbung 17 um ahi in, amahaw chu a zaw a ka sei bang a chu koimacha bu kihunpi ti zong umlo, ama ama khua in a kihun uh hin, bu haw zong ama ama in, ama ama khua in a kisa uvin, chi zong chu conference lawlhinna khat a hung hita in a fel thei leh zing uvin, khaw um dan hile, program kiguan dan hile, ma zosia a hoi suk kei e. Chi hi khawsung um dan haw ahi a. Sunglam tak ka ga sei lo hi nei. Doctor pu le Gambih pastor pa chun theology lut thim ta in, gil ta in, ngai ta in Pathian thu hin seipi uvin. Zia chu kei chu theology lam a ka lut lo le ka ti chu ka sei tai. Zia chu theology ahilo leh exegesis tampi bawl a, a meaning tampi ka hin sei lo ding. Chop lo, chop phai ka hin mat khawm a. Hia chu ka nop nop ka hin sei ding, a hung buai leh na kisei tuh lhon ding hi, ti chu ahi. Hia chu tuni la lhon hi ka nop nop ka hin sei ding. Speaker kichiana chun a bawlna hi, line khat a i chia sâng a chu khat in a nop nop a sei a, khat chun hoi tak thupi chu zawt tung le hoi ka sa cheh in. Hizia chu tu chung a hi nop nop sei ding a kei hung kiphaldok ka hi. Ahi chu ken sei khial zong leh gam mite'n ei hetthiam diu ka tahsan hi. Nangni chun sei khial hon la chun, na kile lam a la buai mai thei ahi. Kei chu sei khial zong la buai lo ding ti chu ka he ahi. Hia chu nop nop sei ding a kei chu ka hung kipiakdok ahi nei. Hia chun tuni la zong hi ka nop nop ka hin sei ding hi. I thupi ding vang keima'n tuni la ka deilhan chu hileh, Pakai Pathian in Mosi kawm a dan thu sawm a na pia. Hiche dan thu sawm haw chu a bawncha i het tei diu kitahsan in. Dan thu sawm ka he puai ti di chu um puau in a ti. Na bawncha ua chu dan thu sawm ipi ham ti zong na het diu ahi. Sun a zong chu neu khat, Sabbath thu a zong chun dan thu sawm la khat a pang discuss zong i bawl tau hi. Ahinla tuni a hin dan thu sawm haw la a bul pen khat sese hi ka hin lakdok nuam ahi. A masa pen hi chu chu ipi ham ti leh, keima tailo pathian dang nei u. Hiche topic a hin chomcha i kihoulim diu in dei um ka sa hi. Keima tailo pathian dang nei un. A kisunpiu bei ding, lei thil haw a bang lo ding um lo, pa bang in a chul zing, Pakai bang kisunpi thei um lo, suangpi bang a kumkhua kiling ngailo. Lei a sun ding khat sung a um pua'n, Pakai nang ka sung e. Sun ding ka neilo zia ahi pua'n, na kitana haw zia in. A bei theilo, a mang thei ngailo, Pakai nang bou na hi. Na kitana a lopi ngei e, nang ka tahsan, Pakai nang ka tahsan e. Lutna nei ko zing ui. Hung un kihotu hite a ti. Pathian in hi bang Jesu Khrista chu ei hotuna dingin ei hin sawlpi tau ve. A phat chan Pakai. Hinkhua khel a vantil thiangtho a, tan hi neilo va, vahchoi ka nuam e. Buaina meipi sing in thang tin a bawm, Eden natna vei in ka lel le, ka lha a mawng thei pua, gâl gam a hin, chulna gam nuam ka lhun tak sik in. Gam hoi sun in ka hung kipan e. Hichi, Gambih Choir haw hin kikhop kikhen si leh hitai la sa zing ui e. Koima pawtdok chuam zong umlo. Chi Gambih Choir haw ahi vin, ka pachat dan dan chu, ka pachatna chu a dang ahi pua'n. Mi a kikhen tai ti le maw hi, unau va pai la hi a ding uva la kizil pai pai zing ziu ahi e. Tua la a sa uh hi hile tuchung conference thupi tawh kituak a pastor pa in la a siam ahi in, a la zong ngei ka sa ma ma zing e. A la zong a ngei in a sa uh zong a thiam uvin, ban leh a kipiak zo nau hi lopi ka sa in. Chonse kei ei let ta, kei a mangsa ei hawl tawk tai, mitchaw tun ka mu ta. Jesu Khrista chu kihotuana dingin ei hin sawlpiak ta hi. Pa hin sawl un kihotu tau hite. Hello, tuni hi a last ni ka hung long thei tau in, Pathian jal in ka aw zong zong. Date 9 ni a kipan chu tuni date 13 a kichai ni zan a hung lhung ta in, tua hi kikhawm ding a ka chia kit guat uh ahi ta e, ka kiguat chai uva. Hall chan hi keihaw umna pastor quarter a kipat gamvang chu a gamla pua'n ahinla lampi a hoi bek lo zia in a khut tawh i khat, suangsi a tam zia in gari a i hung pick up ziu in, chu gari ka ngah lai ta uh ahi e. Pi sei nuam na nei am? I kimanchahna haw nuam na sa am ahiloleh boring na sa am? Nuam. Nuam na. A ning zong, Pathian in aw ngei tak pi in, a la sak haw a hing thei in a ngei in. maban ah zong Pathian in hin mangcha zom zing hen ti chu i deisaknau i ga pia ve. Thank you. Ti hi Aikizang Gualhang haw ahi in, ama hi chilai conference program sung sia sia keini hung thah le le, hung pui le le in a pang in a fel het zing in, tua hi hall lang ka zuan uvin, last day zan program kipan kit ding ahi tai. Tu'hin hall a ka to lut tau ve. Lam ngai bawl vintin, nute lamkaite'n in speaker haw thilpiak nei vintin, an piak chai tiang leh tulai chiana lopi haw in bawl vintin. Kan post bo chu ke. Tamtak tak ka pi lo uvin, ka vaicha uvin. Kawmcha ta le tamtak tak ka san deu hi. Speaker te ni hi, gari an ni pu ro ham. Ama ni hung a nei. Ka mi lim ta ko. Ama lai, lai, lim tu lo. Koi ngap leng ti chu speaker pu ngap leng hen pu. Sei te ti pu. A ngap lel mo mo ho koi ye. A ngap lel le sa koi ngap leng ti. Chibai kibawl to tawh kilan in, a lui haw si ti ti ta tin, a thah sese um dan un tin, a lui haw, cheng haw, tona mun haw i zuk diu in. Tina ka hin in, a thah haw cheng cheng hin dan un tin, lang hin na ding in. Bible chang khat in sim nuam ka hi. First Timothy bung 3 chang 13. A zia chu houbung thacha na, a techa tong haw chun, amahaw ding a dinna pha leh Khrista Jesu a ginchatna a chu pha khat chiana a nei ziu ve. A thu in simna Pathian in ven ka thu lang. Pathian Conference tawh hinna ding a lam chuam chuam a pan hinna zosia Pathian in phatthei bawl hen lang, mapui zing ta hen. Pathian thu ngai tak tak ei seipi uva, chuleh vahchoina la ngai tak tak ei sapi haw zosia chung a kipak thu i phuang un, chuleh genthei tak le chawn tak a program hin gawm gambih lamkai haw chung a zong kipâkna i phuang uve. Mun chuam chuam a kuan le houbung chuam chuam a kuan a Conference mang ding ah hung kalsuan haw zosia chung ah zong ka kipâknau le ka ngailutnau ka hin phuang uve. Phat chomcha i kimanna sung uva i seikhial i bawlkhial haw zosia Pathian min in kingaidam ute tin zong ngaidam ka hin thum uve. Conference i mankhawmnau kichai ta'n tin, hijongle Pathian jal ah i kingailutnau chun ei kânkhawm zing tau hen. A kit conference i mu kit kâ siau in Pathian in a mi chan chi in phatthei ei bawl hen lang, ei mapui zing tau hen. Pathian gual a a kit tin i kikim zo ta hi u jongle, Pakai âng sung ah kikim kei a kimu ding ka hin thau ve. Keihaw Changkap houbung a dia khanglaite'n ka bawlkhial ka thillâknau a um kha le, Pakai min in ngaidam ka hin thum uve. Pathian in i kiloikhawmnau Kuki Baptist Convention Gambih number 12 phungvuh hen lang mapui zing ta hen. Changkap EYD kipak uve. Ka re, na la lup man ta. A ning a na lup man tai, ei kilhaw lut chai nailo. Chia bek a koi. Puan zong thaw lo hial a. Chahkap a kipat pung 10 minute 7 a ka hung kipatdok chu, tu'hin pung 12 minute 8 ahi ta in, damsel in Pathian jal in in ka lhung thei uvin ahi. Tuchung ka zinna a ka vlog hin ve haw zosia na bawn uva chung ah kipakthu ka hin sei, na bawn chavin, bye bye.